Hello everyone. Aji ami khan pavitra atma la olop kotha kole mon ase. Ami khan girja te ja time te, nohole bi fellowship khan te ja time te, bishi bhag sermon toh khali heaven la kotha koi, heaven te jai kena enjoy kuribole la, heaven te jai kena khushi thakibole la kotha bishi koi kena ahi ase. Etu bi important ase, hoile bi ami ekta kobo mon ase, Jisu Krista la first emphasize toh sorgo toh khali thaki nai, hoile pavitra atma toh thakise, aro pavitra atma bhorta kura toh thakise. Ami khan Acts chapter 1 verse 4 te jai kena saisile, Jisu Krista mori kena 3 din piche te uthia piche tai resurrect kurina appear kurina thakia time te tai disciples khan ke log pa time te tai pra ena koise, "Jerusalem toh chari kena najabi, until apni pavitra atma toh napa tak chari na najabi de," koise. So, etu toh kile tai koise koile toh, pavitra atma toh bishi important ekta ase. Aru etu pavitra atma toh ami khan nathakise koile toh, ami khan ketia bi ami khan sorgo jabo napare. So, ami khan kiman sorgo la preach kuri thakile bi, ami khan kiman sorgo la kotha koi thakile bi, ami khan pavitra atma nathakise koile toh, ami khan ketia bi sorgo toh experience kuri naparibo. Sorgo te jabole naparibo, sorgo toh dikhibole naparibo. Romans chapter 8 te bishi bhal para clarify kurina ase. Tate koi kena ase ki ami khan pavitra atma nathakise koile toh ami khan Ishwar laga nohoi na koi kena ase. Etu karne pavitra atma bhorta kura toh etu bishi important ase. Jisu Krista para verse 5 te, Acts chapter 1 verse 5 te ena koise, "For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit." Ami khan infilling of the Holy Spirit bishi important ase, pavitra atma bishi important ase. Ami khan etu Bible puria toh etu pavitra atma laga inspiration para likhia laga Bible ekta ase. To apni khali theological understanding pra, apni nijor laga understanding pra purise koile toh apni etu Bible toh bujibole naparibo. Ketiaba toh etu Bible toh apni puria somoi te apni nijor laga bhabna pra galti kuri jabo. Hoilebi ketia etu Bible pavitra atma pra ami khan ke shikai de, ami khan ke suku khulai de, ami khan etu Bible toh ami khan bishi mitha hoi jai, aru etu Bible toh ami khan life te ekta jivan di jai. Aru etu khali nohoi na, ami khan la life toh yate sorgo nishina ami khan enjoy kuribole pare. Ishwar laga kingdom toh khali sorgo te jaga nohoi de, hoile sobse most important toh pavitra atma bhorta kura toh ase de. Apni pavitra atma toh bhorta kuri kena thakise koile toh, apni toh ji hoile sorgo jabole ase. You don't have to worry about heaven. Apni heaven karne worry kuribole nalage. Apni heaven jabo na najabo etu worry kuribo nalage. Jintu mane apni pavitra atma toh he apni bhorta kuri thakile, ji hoile bi jabole ase. It is impossible for you to be filled with the Holy Spirit and not enter the kingdom of God. Pavitra atma thakia manu toh sorgo najabo, etu toh kotha he nai de. Etu karne apni heaven, heaven toh bishi focus nakuribi. Hoile apni pavitra atma toh focus kuri. Pavitra atma focus kurisile apni heaven toh apni experience kura shuru kuri jabo. Dunia te bi apni experience kura shuru kuri jabo. Bishi important ekta. Jisu Krista bi etu pavitra atma te bishi tai focus kurina ja dikhi pai. Tai laga disciples khan bi pavitra atma, Acts chapter 2 te ami khan dikhi, pavitra atma tahan pai piche te tai laga life toh total upside down transformation pa ami khan dikhi pai. Peter toh ekta gussa uthia manu ekta, phat phat kuri impatient manu ekta, manu ke bui kha manu ekta thakise. Hoile jitia tai pavitra atma paise, tai toh ekdom bold kuri kena tai hosa kotha te prochar kura shuru kuri dise. Thousand, hazar hazar, ekta event te 3000 manu bi atma te bachise koise. Aro ekta event te 5000 manu Jisu ke lui kena bachise koise. To pavitra atma toh ami khan kita pai, Acts chapter 1 verse 8 te koise, pavitra atma kita ami khan la opor te ahi jabo, ami khan toh ekta witness hobo koise. Etu witness toh khali girja te witness kuribole karne nohoi de, hoile etu witness toh ki ase, government office te bi witness kuribole karne, apni business la field te bi apni ekta witness hobole karne, apni social activity te bi apni ekta witness hobole karne, apni laga colony te, apni laga jaga te apni ekta witness kuribole karne. Pavitra atma pa pra ami khan idea kisim kisim ulai, utu idea pra ami khan la pet bi palibole pari jai. Ami khan pavitra atma toh khali ami khan ke Ishwar la kotha he nishikai. Hoile ami khan kinika etu prithibi te berai kena jabo, etu bi shikai na ahe. Pavitra Atma toh ami khan ke sob sikai dibo koise. Jintu mane Jisu Krista pra tai John chapter 14, John chapter 16 te explain kurise. Pavitra Atma kitia ahibo, tai ami khan ke sob sikai kena loi jabo koise. Etu jivan toh ami khan, etu ami khan manu khan nopona age Pavitra Atma Bible te koise, Pavitra Atma toh etu hover kuri kena thakise. To Pavitra Atma toh etu prithivi la system toh tai bhal pra jani kena thaki ase. To apni la life te etu prithivi te apni la livelihood apni banai kena jabole mon ase. Apni la life toh apni la purposeful life thakibo mon ase. Apni Pavitra Atma borta kuri kena rakhibi. Ephesians chapter 5 te ami khan dikhi pai ase, tate koi kena ase ki ami khan mudu khai na nisa nokuribi, hoilebi Pavitra Atma pra borta kuri kena thakibi koina tate likhi na thaki ase. To jitia ami khan Pavitra Atma ami khan opor te thaki jai, manu pra ami khan ke jokai dibole naparibo, manu pra ami khan ke deceive kuribole naparibo, aro ami khan la life tu ki ase, ekta step advance kuri kena jai de, ena ase. Sapa Pavitra Atma ami khan la opor te thakise koile toh ami khan temptation bi jitibole pari jai, aro ami khan manu ke bi morom kuribole pari jai. Etu karne Pavitra Atma bishi important ekta ase de. Pavitra Atma ketia ami khan la opor te pai jai, ami khan etu blessing hoise. Aro etu Pavitra Atma toh pabole diktar nai de. Etu Pavitra Atma toh pabole bishi diktar nai de. John chapter 14 verse 14, 15 apni puri kena saise koile koi ase. Jisu Krista la kotha toh apni biswas kuri kena thakile, kotha toh mani na thakile, tai pra pratna kuri dibo koise, aro tai pra Holy Spirit toh ami khan ke dibo koise. To ami khan Holy Spirit tu ki ase? Sob manu karne ase. Khali pastor karne nohoi, khali prophet karne nohoi, hoile apni karne ase, ami karne ase. Aro Pavitra Atma tu tai angel la bitor te nabohe. Pavitra Atma tu tai saman la opor te nabohe. Hoile Pavitra Atma tu apni la bitor te ahi kena bohibole mon ase de. Pavitra Atma tu apni la ahi kena fellowship kuribole mon ase. Pavitra Atma tu apni morning te suku khula te tai first apni ke good morning koa. Etu la desire bukhi na thakia ase de. Pavitra Atma tu apni la opor te bishi kam kurina jabo mon ase. Apni ke ekta witness ekta banai dibole mon ase. Aro etu witness tu apni koa nishina khali girja te nohoi, hoile apni la kam te, business te, political field te bi Pavitra Atma tu apni ke witness kuri dibole mon ase de. Etu karne ami heaven te ja toh focus nokuribi, hoile Pavitra Atma receive kura toh focus kuribi. Apni Pavitra Atma toh paise koile toh heaven toh ji hoile bi jabole ase. Hoile bishi manu heaven, heaven focus kura toh etu dunia te kinga berabole ase, etu nabuji jai. Etu dunia te kinga thakibole ase, napari jai. Kile Pavitra Atma te napai na thaki karne, Pavitra Atma la kotha te nathaki karne, aro Pavitra Atma la fellowship nathaki karne. Hoile ami khan kitia Pavitra Atma la fellowship thake, ami khan la life tu impact kuri na jai. Society impact kuri na jai. Ami khan laga thinking change kuri na jai. The way we speak, ami khan kotha koa bi change kuri na jai. Ami khan la character bi dikhi na Pavitra Atma thaki ami khan toh bishi alag kuri jai de. Etu karne Pavitra Atma tu apni la opor te ahibole mon ase, aro apni la opor te thakibole mon ase, aro apni ke Ishwar karne ekta witness banai dibole mon ase. Etu karne etu sapa Pavitra Atma tu apni receive kuri dibo de. Etu message tu end nokura ki ami ekta pratna kuri dibo, short prayer ekta kuri dibo. Etu apni Pavitra Atma pabole karne aro Pavitra Atma thakibole karne. Baba Ishwar, etu kiman jun etu video sa ase, etu khan sob manu Pavitra Atma tu pabole karne pratna kuri di ase. Tai la opor te etu Pavitra Atma tu ahi jaibi, aro tai ke witness banai kena loi jaibi, apni la naam mahima hobole karne Jisu Krista naam te pratna kuri di ase. Amen. God bless you all.